Para anomali, coba tunjukkan foto kamu bersama pasanganmu. Bang, coba lihat pasanganku. Buset, si Walid serakah banget dia punya 5 istri. Aku mau nambah lagi, Bang. Balerina mau nggak jadi yang ke-6? Yang tidak setuju si Walid sama balerina like dan subscribe dulu dong. Siap, Mr. Blue. Hi, najis banget sama si Walid. Aku mending sama si Tungtung Sahur. Sosisnya kayu. Kalau si Walid sosinya layu. Pilihan balerina emang top. Selanjutnya Icarina, pasanganmu siapa? Kalau aku sama si Asep, Bang, kita kan sama-sama ijo. Aku ijo, Asep juga ijo. Nanti anak kalian jadi buto ijo. Woi, Bang, jangan gitu dong. Nanti anakku jadi huluk. Bercanda Icarina. Selanjutnya Ekspresona, Signora, pasanganmu siapa? Kalau aku sama cappuccino assassino, Bang. Menurut kalian aku cocok nggak sama cappuccino?